Wamkelekile kwividiyo yethu esizawuthetha kuyo nge-greatest common divisor okanye i-greatest common factor. Okokuqala ke umntu uyakubuza ukuba yeyiphi i-greatest common divisor ka-12 no-8, okanye akubuze uba yintoni i-greatest common factor ka-12 no-8. Kusikelwe kwa-4 ucommon. Ke bakubuza into enye, i-divisor linani okwazi ukwahluleka kwelinye inani, nayo i-factor isekwayiloo nto ukuthi linani elikwazi ukwahluleka entweni enye. I-divisor ne-factor ke yinto enye. Masijonge ke ngokuba leliphi inani elikhulu ka-12 no-8 abafaniselana ngayo. Into esizawuyenza ke ukuthi sifumane ii-factors zala manani ngamanye. Masiqale ke ngoku sijonge ii-factors zika-12. U-1 yi-factor, kanti naye no-2 uyangena ku-12, u-3 uyangena ku-12, u-4 naye ke uyangena ku-12. Eyi, a-a, u-5 akangeni, u-6 uyangena ku-12, u-12 ke ngoku naye uyangena. Sithi 1 times 12 kuba yi-factor. Sibhale ke ngoku ii-factors zika-8. U-1 uyangena ku-8, u-3 naye uyangena u-2 uyangena ku-8, u-3 akangeni, u-4 ke ngoku naye uyangena. And then ngoku i-factor yethu yokugqibela ibe ngu-8. Ngoku sizibhalile ke zonke ii-factors zika-12 no-8. Masizame ke ukufumana ukuba zeziphi ii-factors abafaniselana ngayo u-12 no-8. Banaye u-1 oyi-common factor. Akho nto ibalulekileyo ke ngo-1 ngoba onke amanani abane-common factor engu-1. Baphinde ke ngoku bafaniselane ngo-2, baphinde bafaniselane ngale common factor ingu-4. So asinamdla ukuthi sijonge nayiphi na i-common factor, kodwa sifuna eyona inkulu i-common factor. Ke ngoku sino-1, 2 no-3, sino-1 no-2 no-4 abazi-common factors. Then ke ngoku eyona inkulu kwezi factors ngu-4. Masiyibhale ke ngoku kwazele sigxininise ukuthi i-greatest common factor ka-12 no-8 ngu-4, okanye ungathi i-greatest common divisor ka-12 no-8 ngu-4. Masenze ngoku enye ingxaki. Sithi ke ngoku yintoni i-greatest common divisor ka-25 no-20? Masiyenze ke ngale ndlela ebesenze ngayo ekuqaleni. Sijonge ii-factors ka-25, sibe no-1 ayingeni ku-2 no-3 no-4, sibe no-5 oyi-factor, sibe no-25 ke ngoku naye oyi-factor. Inika umdla ke uba u-25 lo abe nee-factors ezintathu nqa qha. Mandikuyeke ke uzicingele ngokwakho uba kutheni eli nani linee-factors ezintathu. Sidlule ke ngoku senze ii-factors zika-20. Ii-factors zika-20 ngu-1, ngu-2, ngu-4, ngu-5, ngu-10, kanti naye no-20. Xa sijonga ke ngoku amabini la manani siwajongisise, asherishe u-1, baphinde babe ne-common factor ka-5. Loo nto ithetha uba ke ngoku i-greatest common divisor okanye i-greatest common factor ka-25 no-20 ngu-5. Masiqhubeke ngosenza enye ingxaki. Uthi umbuzo wethu, fumana i-greatest Common factor ka-5 no-20, ka-5 yogqibe no-12. Zona ke ii-factors zika-5 zilula, ngu-1 no-5, ngoba ke yi-prime number, ayinazo ezinye ii-factors ngaphandle kuka-1 nalo elo nani elingu-5. Sifune ke ezika-12, uzawufumana ezininzi ke ezo, ngu-1, ngu-2, ngu-3, ngu-4, ngu-6, kanti naye no-12. Kukhangeleka ngathi eyona factor ababelana ngayo ngu-1. Yho, iyadanisa ke ngoku ke le. I-greatest common factor ka-5 no-12 ngu-1. Mandikunike ke i-terminology yakwi-maths. Xa amanani amabini ene-greatest common factor engu-1, abizwa ngoba zii-relative primes. Ngoba ke u-5 uno-1 no-5 yena, kanti u-1 ngoba u-5 yi-prime, so yenza loo nto ukuthi babe ne-common factor engu-1. I hope, ndiyathemba uba ke andikubhidisanga. Masenze enye ingxaki. Sithi sifune i-greatest common divisor ka-6 no-12. U-12 ke ngoku uvela kaninzi. I-greatest common divisor ka-6 no-12, masijonge ii-factors ka-6, ngu-1, ngu-2, ngu-3, kanye nayo no-6. Sijonge ii-factors zika-12, sino-1, sino-2, sino-3, sino-4, sibe no-6, sibe nayo no-12. Kuyabonakala ukuthi ke u-1 yi-common factor yawo omabini, kanti no-2 naye bayafaniselana ngaye, u-3 naye uyafaniselana, bayafaniselana u-6 no-12 ngaye, u-6 naye bayafaniselana, and ke ngoku u-6 lelona nani likhulu abafaniselana ngayo. Inika umdla ke ngoku le. I-greatest common divisor ke ka-6 no-12 ngu-6. Loo nto ke yenza ke isense enkulu ukuthi u-6 uyangena ku-12. Hayi ke siphelele apho kuleya namhlanje. Ndiyathemba ukuthi uzawukwazi ke ukuzenzela ngokukwakho, ufumane i-greatest common divisors okanye i-greatest common factors zaliphi na inani. Enkosi.